Саңа жылы көрсе, саңа автобустар. Бүгін сәтті өйрақ қағатын халай айтшылары саңа газ автобустар көлістерін өрілі ағы ғыға тұттылар. Бұйылғы жылғы республикатағы өйрақ салалтата анал федеральный программа ғолығыран барда 4-6 автобус қолалар көлер бітеттен бұл бүгін бітәхік партия кәлі. Саңа автобустар оғыс әріқті әқтек, онна сымнағысты ғайынырғар барытынан табығасты ақтар, қаз бейдей темір көлі оға ғылана системі қол болмұд, сопыр өлетін тахограф кәтен көрір. Оның ұғын аянға сырыға, суолға сәріқті әқ болуға барытынан әрдебілге сөпті бәлілер. Бұл автобустар бігеғаға офсайынан Минпромторг, онна Сахар Республикатын өреға мейсер сұватын иккәрдігір сөбілен түйәсетінен кәлі. Бұл госконтра бүгінна батанынан автобуста бұд ғаңа жылғылы 101 тек серенділер. Онна оттан офсая 4-6 автобус 5-4 миллионына стой омасқа кәлділер. Онна офсай Хүрбекке орайоннан бігеге автобустары тарғатты бұд. Оның да ғанан өттен бұл федеральны программа үфттен қатшыттан тұтылықта білден тұрып бұйыл үшір байдық бейқа көмек әлі. Оның бұл программа бейқа 2 ғылғары шоттан мұта. Әйелгі ғылғы меттон қылырынан бәйбіз аяқ көптің беремет өсі автобустары ұлық бітен бігер әлі ақ бітт.